Cerca bo mente, Señor. Oh, be lifted. Sea halsá, Dios. Mi ta halsa bo mente, Dios, komo esun ku por saka hende, halsa hende. Asina korona abou. Oh, mente, si esnan ku ta join nos awor atraves di Facebook. Felismente, Dios bendishoná bo mente. Awor invitashon ta awe meinta. Mi ke invitá bo kisas pa awe pa e biaha. Awe bo no ta bai ta un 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 viewer. Bo no ta e mira. Bo ta bai eksperenshia, bo ta bai bib'é awe meinta. Mi ke invitá bo bin bib'é awe meinta. Awe bo ta bai bib'é. Awe tema ta Señor salba mi. Bo a kuminsá mira, bo a kuminsá tende. I taba wei meinta ta hundiendo. Taba wei mi ta hundiendo den desesperashon, den tristesa, den debe. Hundiendo wei meinta den soledat, den depreshon. Bo matrimonio, bo relashon di pareha ta hundiendo. Bo soñonan ta biniendo abou, bo plannan ta biniendo, bo mundu mes ta biniendo abou. Kosnan a bòltu den bo bida, bientu ta kontrario. Olanan brutu ta bati kontra bo barku, yam'é bo finansa, bo matrimonio, bo relashon ku Dios awe meinta. Hende bayendo leu, leu, leu for di Señor. Pero awe meinta Señor ta bisa bo, Mi ke salba bo. Mi ke restaurá bo. Mi ke pone bo pianan bèk riba awa, de kana riba awa, riba e multitut di problemanan. Pero awe meinta loke ta bo fe lo salba bo. Señor di ki hòmber, pakiko bo sa di kon bo a hundi? Pa falta di fe. I hopi nos a hundiendo pa falta di fe. Mientras tin un man ku ke tene bo na laira awe mainta, lift you up. Pa falta di fe bo ta hundiendo awe mainta. P'esei, Señor, nos ta reprende tur falta di fe awe mainta. Duna hende e spiritu di rospondé na bo yamada i yega awe mainta. Awe kisa bo, awe bo ta viewer, pero bin den e sala aki, bin view den e sala aki awe mainta. Bin eksperenshá ora dos òf tres reuni, Señor ta meimei di nan. Oh Dios, mi ta bendiciona bo nomber wor y pa semper. We lay our crowns, Lord, and we worship you. Dios bendiciona bo gemeente. Dios, oh, glorious God. Den tur e cosnan aki, Apostel Pablo pone Romano ocho, Kico nos lo bisa di e cosnan aki anto? Si Dios ta pa nos, Kien por ta kontra nos? Si Dios ta pa nos, kien por ta kontra nos? Awe mainta e tema ta Señor salba mi. Si esei ta bo grito awe mainta, si esei ta bo situashon awe mainta, òf ta un situashon di bo ser stimá, un amigu, un konosí, un pareha, un èks, bo matrimonio, Un yu pèrdí, un yu hundiendo den desesperashon, den desobediensia, den rebeldia. Un hende hundiendo den adikshon, den kadenanan, den ataduranan. Un hende hundiendo den debe awe-meinta, hundiendo den desesperashon finansiero awe-meinta. Un hundiendo den su mes lágrimanan awe-meinta. Si esei ta bo Señor saka mi, Señor salba mi. Den tur e cosa ke siu mas ku vensedor awe meinta, dal bo stap di fe bin na e sala awe meinta kaminda tin un man di rèk aki den. Tin un man omnipotente. E ta invisibel, sí, ma e man e ta invensibel. E ta invisibel, ma e man ta invisibel. Pa medio di fe lo bo mir'é awe meinta, lo bo rèk bo man di fe den e lugá aki awe meinta. I eksperensh'é e poder di Dios pa libra. E poder di Dios pa siende liber. Join nos, nos ta kaya Kolonial Kai Winkel number 30, kore for di Gooseweg pa Marinier Kazerne, si plan pa bo tee awe It's gonna be so blessed. Tur hende ta bon bini un bia mas. Ministerio di Poder ta abri pa tur tur hende. Nos no ta promove ningun religion partikular. Nos no ta promove ningun denominashon partikular. Nos ta predikador dje evangelio. Evangelio ta e e poder di Dios pa salba tur hende. Obviamente e bèrdat ta wòrdu prediká. Nos no desviá for dje es evangelio ta eterno, nos por desviá for dje evangelio. Pero Dios lo usa métodonan ku lo sorprendé hende pa terminá su obra. Hòmbernan yená ku inspirashon lo diseñá métodonan nobo diferente, i e nòmber di Dios lo ta glorifiká. Bin mir'é aki den. Bin mira ku Dios su nòmber lo wòrdu glorifiká den lugá ku e momento. I Señor lo mustra ku e ta na rienda, e ta na kontròl. Oh Señor, awe mi ta bendiciona bo nomber. Bless your name. Mi texto awe mainta, mi ke encorasha bo, abo ku no por yega, pero bisa Señor salba mi. Nos texto ta awe mainta Romano capítulo 8. Asina ki simplemente. Romano 8, 31, Ami ke eksperensh'é. Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Despues e ta menshoná algun kos, tribulashon, angustia, persekushon, hamber, tur e kosnan aki. E ta bisa, Kiko nos bisa di tur e kosnan aki anto? Tur e kontratiempo, tur e problemanan aki. Asi ke nos ta bisa, Si Dios ta pa nos, Realmente Dios ke mustra bo ke ta pa bo. Si Dios ta pa nos, ken por ta kontra nos? Kua sirkunstansia por ta kontra nos? Pasobra nos ta wòrdu primí di tur banda, ken lo separá nos? E ta bisa tende aki, ken lo separá nos for dje amor di Dios, for dje man di Dios? Tribulashon, angustia, persekushon, hamber, sunú, peliger, spada. Awe tin ora persiguí mi sa pa ken i pa kiko, pero manera ta para skirbí pa bo kousa nos wòrdu matá henter dia, nos wòrdu konsiderá komo un karné pa wòrdu matá. Ma skucha bon awe meinta. Wak kon lo bo papia na final dje servisio awe meinta. Ma den tur e kosnan aki, nos ta mas ku vensedor. I si bo ke ser personal, den Tur e kosnan ke awe meinta, mi ta mas ku vensedor, pasobra a grita awe meinta, Señor salba mi, i Señor a salba mi, ta hasi bo vensedor den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor, skucha bon, pa medio di esun ku a stima bo, i ku awe meinta ke rèk un man den bo direkshon. Dios bendishoná bo awe meinta. Laga mi na bo awor invitashon pa reunsi den dos turno di orashon awe meinta. Pe tur esnan ku awemente bo ta hundiendo, bo grita, Señor, salba mi! Señor, restaurá mi! Mi ta hundiendo, mi matrimonio, mi bida, mi relashon ku mi ta hundiendo, Dios, den debe, den tristesa. Mi ta hundiendo den bisio, mi ta hundiendo awemente, mi ta bayendo pèrdí, o Dios, mi speransa, mi soñonan. Mi relashon ku bo, Señor, a bin abou, Señor. Mi ta aki bou, tumbá, flecha, misilnan, ok? Mi no por a fangu nan, e raketnan, e koetenan ka dal kontra mi barku, mi ta hundiendo, Señor. Pero obviamente, dal bo gritu, Señor, salba mi. Señor, salba mi. Señor, salba mi, obviamente. I e gritu ei, bo Dios, no ta pasa forbij. Bini den e sala, obviamente, tin un man di, e ta bay rèk un man. Ta bay tin un man invinsibel. E ta invisibel, ma e ta invensibel. Un man ku ken por kontra dje? Si e ta pa bo, ken por kontra bo? E man ku tin poder pa resprende tur bientu, tur tirakochi, tur ola. Dios bendishoná bo obviamente. Mi ta na bo obviamente invitashon speshal tambe pa evento aki. Tuma nota di dje. E tempu di reflekshon riba e evento di mas históriko, di mas transendensha, di mas balor pero ku te awe por kambia bo bida pa semper, e tempu ei a yega. E siman santu, e siman mayó, e siman grandi, Semana Santa 2026. Kada nochi dje siman santu aki, segun nos si para ketu i kontemplá kiko a pasa na e krus, kontemplá kiko a sosodé na e krus, revisá, bishitá, analisá kiko a pasa na e krus. Mi ke bisa bo lo tin maravianan, lo tin milagernan, ora e gran tema ke ta presentá e aña aki, pa medio di su heridanan kompletamente restourá. Di bèrdat, segun nos kontemplá loke pasa na e krus ei, segun e ta wòrdu heridá pa nos pikánan, mi ke bisa bo, Lo flui sanashon i salbashon, restourashon i liberashon. O, lo tin milager i maravianan. Bidanan lo ta restourá, yunan lo ta restourá, matrimonionan restourá, salud restourá, finansa restourá. Paso di bèrdat ora Dios hasi un trabou e ta hasié kompleto. E magno evento aki lo tuma lugá kuminsando djadumingu dia bintinuebe anochi, di kuater pasá di shete pa nuebe or djanochi, i lo sigui durante henter Siman Santu, ku eksepshon di djamars i djaweps, i pa konkluí djasabra dia kuater, djadumingu sinku, meinti di dies or pa diesdos or. E magno evento lo tuma lugá den e sala aki di formashon, e sala di speransa, e sala di restourashon, aki na Radio Delta, Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, kore for di Goseweg pa Marinier Kazerne. Oh, mi ke bisa bo pa mi suerien di bèrdat, lo tin restourashon, lo tin maravianan. Pasobra pa medio di su heridanan nos ta kompletamente saná. No pèrdè nada, no pèrdè oportunidat aki. E ta bai ta poderoso, e ta maravioso. Pasobra kompleto, lo bo sali kompleto restourá den e nòmber di Señor. Nos ta warda bo. Entrada kompletamente grátis. Djis bin ku fe, bin ku speransa, bin ku konvikshon di restourashon. Pasobra pa medio di su heridanan lo bo ta kompletamente restorá den tur área di bida. Ku Dios bendishoná bo si bo ta respondé na invitashon aki. O Dios, bendishoná bo pueblo obviamente, Señor. Danki, Señor, pa drama bo sanger. Bo ta invitá di bèrdat p'e siman bendishoná. O hasi plan pa bo ta den durante e siman santu aki. Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo. Nos tin pasa p'e sala i tur kos ta bai kuminsá. Hasi plan pa bo t'ei. Awe mente e tema ta Señor salba mi. Si bo awe mente bo mester di bo ta hundiendo den kualke sirkunstansia bin mustra fe awe mente den pasado pa hende a haña milager man di Dios pa salba nan restaura nan tabata nesesario pa nan a kere den Dios sin fe bo no por agrada Dios sin fe kos no ta sosode pero fe ta eksigi un akshon di fe mi ta invita bo awe mente. Mi ke invitá bo awe bo ta presente. Mi ke invitá bo awe pa bo bin eksperenshá e poder di Dios. Dios bendishoná bo. Bo ta salba e meinta. Tur ku ta hundiendo, si bo grita, Señor, salba mi di debe, di perdishon, di bisio. Salba mi dje bida monótono bashí aki. Mi mundu ta biniendo abou, Señor. Mi ta bayendo pèrdí, o Dios, mi ta hundiendo den desesperashon. Señor, salba mi. Restourá mi awemente, mi matrimonio, mi bida, mi yu, mi relashon ku bo. Si bo ta bo grita awemente, bin den fe. P'e grupito ku no por yega awemente, bo tin algun minüt mas pa yama e number tres bia ocho sero un binti. E lo manda pa hasi orashon i ta bai tin un man di rèk pa bo awemente den e sala. Mi ta mira e man. Pa medio di fe mi ta mira e man ku ta bai saka bo, ku ta bai libra bo awemente, ku ta kalma e tormentanan. Pero si bo asina ta bashí, le no obra pa esnan ku no tin fe, esnan kabesura, desobediente. Pero fe lo wòrdu rekompensá. Asina palabra di Dios ta bisa, esnan ku ta binse ku e Señor mester kere ku e ta rekompensá, e ta bendishoná esnan ku busk'é den fe. Bin busk'é awe. Dios bendishoná bo. Nos ta warda bo na kaya Kawen ku Trinta, kore for di Marinier Kazerne pa Hosiweg. I nan nos ta meinta. Tur hende ta bon bini. Mi ekspreshon servisio poderoso e meinta. Bo tin dies bini pa dos tumbanan tres bia ocho abo ku no por yega bai niun sirkunstansha. Tres bia ocho sero un binti. I a bisa, Señor, salba mi. I ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none, hey, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. Roma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say there is none, Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. your voice. Come on, lift up your voice. Oh, ancient of days. You're the ancient of days. You're the ancient of days. Oh, ancient of days. Put your hands together for Jesus. Be lifted above all other gods. We lay our crowns and